Kui mu vanemad tulekahjus surid, siis jäin ma väga üksi ja mind pandi kasupärsse, kus mulle üldse ei meeldinud. Sellest on nüüd 2 aastat. Ma ei mäleta isegi nende nägusid enam. Mu sõbrad jätsid mind üksi ja ma hakkasin rohkem internetis aega veetma. Ma olen nagu reaalsusest välja lülitatud. Katkestame erakorraliste uudiste tõttu. Juba paar päeva kestnud interneti puudus on oodatust tõsisem. Meie andmete kohaselt ei ole teadlased veel probleemi tuvastanud. Ja olukord võib jäädagi selliseks. Kohe kui selgub midagi uut, siis anname teile teada. Meie poolt tänaseks kõik. Kas sina oled see, kes kõik räägivad? Kes sa oled? Sust on see kodulehti tehtud. Okei, ma olen palanud. Põnnust ära! Mä ära! Mis see lehekül kõli? Lohakaks üle öö. See ei lähe öö.